Ini ngapa nyetirnya begini banget? Pak Ustadz, Entong nitip Mai, kalau ada apa-apa langsung telepon Tong aja. Ah, don't worry, be happy soal mak lo mah. Mak lo tuh jauh di mata deket di hati sama gua. Dan juga udah gua anggap kayak bini sendiri. Duh. Aja nggak mandang saya, Pe. Tong, tenang aja. Nanti Ipeh juga ke tempat Popa Timah. Apa lu bilang? Enak aja, nggak bisa. Lu diam aja di rumah. Awas lu ya, kagak boleh gua tinggalin sebentar, lu nyosor ke rumah Tong. Ya Allah, Ma, orang lagi sakit. Sakit biarin. Bos, tega banget sih bos, anak buahnya duduk di bawah bos. Tahu nih bos, capek kan. Apa sih? Lu mau duduk di atas? Iya. Oh, oke, tenang aja. Karena badai balai serap sultan ini, bos yang baik. Jadi lu tunggu aja, bentar. Pan, lu gantian dong. Sekarang lu yang duduk di bawah, gantian sama Sisil. Kasihan nih Sisil, anak buah badai serap sultan. Eh badai aja di bawah, gantian sama Sisil. Lah, ya terserah badai-badai sarang sultan dong. Lagian, Sisil tuh cewek. Lu gak kasihan sama dia? Lihat nih mukanya melos batu. Bingling kan juga cewek, gak rewel. Bocah nggak di mana-mana, di kampung berisik, di mobil juga tambah berisik. Ah, berisik semua. Hah? Ntar gue pindahin semua lo ke atas mobil. Masuk angin lo. Udah stop. Jangan banyak omong. Kalau nggak mau diusilin, jangan usilin orang. Berisik tau nggak? Mengang nih kuping Andro. Ah. Ribut amat masalah duduk doang aja. Gua udah rawa lele di sini aja, mana-mana aja. Aduh, pegel sih. Hah? Anak baru. Lu jangan so iya deh. Lu mau ngapain? Lu mau nakut-nakutin gua? Enggak. Lu belum tahu siapa gue. Gua nih pada sarang sultan. Gak bakal takut. Lu ngerti gak? Ah? Lu ngerti gak? Udah apaan sih? Aduh, bengal banget jadi orang. Kita ini liburan bareng-bareng, dinikmatin bareng-bareng. Kenapa jadi pada berantem? Ya, udah mendingan kita berdoa aja supaya perjalanan kita tuh aman, lancar, nggak ada hambatan. Yuk kita doa ya. Nah, hei, dengar tuh kata Bang Tong. Berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Amin. Semoga aja Ipeh kagak ketahuan sama emak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po Fatime. Kayak suara Ipeh. Pe, masuk, Pe. Iya, Mpok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po Fatimah. Iya, Pe. Gimana keadaannya? Udah mendingan. Oh, alhamdulillah. Nih, kita bawain makan siang buat Po Fatime. Weh, repot-repot. Makasih ya. Kagak repot kok. Kan tadi Ipe udah janji sama Entong mau ngurusin Po Fatime. Enak banget nih, Pe. Iya. Nah, ini nasinya. Makasih ya, Pe. Iya, sama-sama Po Fatime. Banyak amat nasinya. Mana sih ini si Ipe? Ah, punya anak gadis ngilang-ngilang mulu. Memet! Ah, Memet teng disi. Kon tuku nasi uduk, mama kayak lapar kencot kayak kue blegedes. Mau turun nang omah, kerja ora si Memet? Memet! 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 Nang Nang ndi sih Memet ya golek kok angel. Allah Akbar, kene truk tronton apa ya? Blegedes. Ya Allah Mbak Yune. Mate lu pakai mate kalau jalan. Iya Mbak Yune, ya Allah. Lu lihat si Ipe nggak? Hah? Ipe? Ini lagi udah Memet kaya kuwe pret. Ah, lagian aneh-aneh aja si Ipe ngilang mulu. Mbak Kayu. Alah, Ipe mah gampang. Geh, goleti ya. Nongone rumah Fatimah, anak entong nang kono cempul ke Ipe nang kono juga, pret. Hah? Iya ya. Kenapa gua kagak kepikiran ya? Kan nek orang ngomong, Mbak Kayu orang ngerti kan? Ya udah nyok, kita ke sono. Ayo, temenin gua. Mbak Kayu nek, ke Memet durung ketemu. Aku goleti di situ Memet kaya kuwe, ya. Aduh, ini anak gue perawan ting-ting lebih penting. Ntar Memet gampang kalau Ipe udah ketemu baru kita cari Memet. Paling juga dia nangkring tuh di pos ronda. Udah nyok, ayo kita cari si Ipe dulu. Ayo. Alhamdulillah, makasih ya. Iya, sama-sama. Oh iya, Po Fatimah mau minum? Mau. Nih. Makasih ya, Pe. Iya, sama-sama, Mpok. Deh. Pe. Makasih ya, udah jadi temennya Entong yang baik banget. Pengertian banget. Mak doain ya, mudah-mudahan Ipe dapet jodoh yang baik, yang soleh, yang sayang banget sama Ipe ya. Amin, amin ya Allah. Makasih ya, Mpok doanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Pok, Ipe aja yang buka pintunya. Pok di sini aja istirahat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ipe, Erin, kok kamu yang buka pintu? Entong mana? Oh. Emak juga mana? Kalau misalnya Entong lagi nemenin Topan sama Adu liburan. Kalau Po Fatimah di dalam kan lagi sakit. Jadi Ipe yang jagain. Oh, iya sih aku juga mau kesini mau liatin emak. Sambil mau bawain emak makan siang. Gitu. Sayang banget ya, baru aja makan, Ipe yang suapin. Ipe kan? Bener kan? Mau Entong? Waduh, Ipe! Pulang! Astagfirullah, Rin, Erin aja yang ngurus Po Fatimah. Yaudah, biar aku jagain mak ya. Ayo, yuk. Heh. Ih, kagak bisa dibilangin banget sih. Berkali-kali mak bilang jangan lagi injek rumah orang miskin. Mak, tenang dulu ya, tenang dulu. Kagak ada tenang. Ini pasti lu dibudakin sama si Fatimah ya. Fatimah, gua hajar dia. Gak usah, Mak. Makanya, mendingan berarti Memet ya. Aku khawatir banget, Memet digondol orang perawan kayak bergedes. Ya, Fatimah, gua sumpahin. Agak sumpah. Aduh, mau ketulah. Balik. Waduh. Ya elah, ini ngapa nyetirnya begini banget? Mati dah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Hei. Ah, lu Min. Lu mau ngajak ke villa apa ke akhirat lu? Astagfirullahaladzim. Bang Samin. Abang kalau ngantuk, Bang, mending kita minggir aja deh, Bang. Daripada kita kenapa-napa. Iya, Tong. Nggak ngapa-ngapa. Nggak ngapa-ngapa. Aduh, welcome to my dudes. Tong, kalau gitu Bang Samin pengen ngopi nih. Nyari kopi dulu ya. Ngopi dah, sama ngopi dah. Di depan aja, Bang, berhenti jangan di sini. Depan situ tuh.